Sunt quibus insatura videar nimis ācer et ultrā līgem tendere opus. Sine nervīs altera quicquid composuī pars esse putat, similīsque meōrum mīlle diī versūs dīdūcī posse. Trebātī quid faciam, praescrībe, quī scās. Nī faciam, inquis, omnīnō versūs, aiō. Peream male, sī nōn optimum erat, vērum nequeō dormīre. Ter ūnctī trānsnant ōtiberim somnō, quibus est opus altō, inrigoumque merō sub noctem corpus habentō. Aut sī tantus amor scrībendī tē rapit, audē Caesaris invictī rēs dīcere multa labōrum praemia lātūrus. Cupidum, pater optime, vīrēs dēficiunt, neque enim quīvīs horrentia pīlīs agmina nec frācta pereuntīs cuspide gallōs aut lābentis equō dēscrībit volnera Parthī. At tamen et iūstum poterās et scrībere fortem Scīpiadum aut sapiēns Lūcīlius. Haud mihi dērō, cum rēs ipsa feret, nisi dextrō tempore Flaccī verba peratentam nōn ībunt Caesaris aurem, cui male sī palpēre, recalcitrat undique tūtus. Quantō rēctius hoc quam trīstī laedere versū Pantolabum scurram Nōmentānumque nepōtem, cum sibi quisque timet, quamquam est intāctus et ōdit. Quid faciam? Saltat Mīlōnius, ut semel ictū accessit fervor capitī numerusque lucernīs Castor gaudet equīs, ovō prōgnātus eōdem pugnīs. Quod capitum vīvunt totidem studiōrum milia. Mē pedibus dēlectat claudere verba Lūcīlī rītū, nostrum meliōris utrōque. Ille velut fīdīs arcāna sodālibus ōlim crēdēbat librīs, neque sī male cesserat usquam dēcurrēns aliō, neque sī bene, quō fit ut omnis vōtīva pateat velutī dēscrīpta tabellā vīta senis. Sequor hunc Lūcānus an Āpulus anceps, nam Venusīnus erat fīnem sub utrumque colōnus, missus ad hoc pulsīs vetus est ut fāma Sabellīs, quō nē per vacuum Rōmānum incurreret hostis, sīve quod Āpula gēns, seu quod Lūcānia bellum incuteret violenta. Sed hic stilus haud petit ultrō quemque animantem, mē velutī cūstōdiet ēnsis vāgīna tēctus. Quem cūr dēstringere cōner tūtus ab īnfēstīs latrōnibus, O pater et rex Iuppiter, ut pereat positum rubigine telum, neque usquam noceat cupido mi pacis. At ille, qui me commorit, melius non tangere clamo. Flebit et insignis tota cantabitur urbe. Cervius iratus leges minitatur et urnam, Canidae Albuci quibus est inimica venenum. Grande malum durius sic vehit se iudice certis, ut quoquisque valet suspecto stereat utque imperet hoc natura potens sic collige mecum. Dente lupus, cornu taurus petit, unde nisi intus monstratum, scaevae vivacem crede nepoti matrem, nil faciet sceleris pia dextera. Mirum ut neque calce lupus quemquam neque dente petit bos, sed mala tollet anum vitiato melle cicuta. Ne longum faciam, seu me tranquilla senectus expectat, seu mors atris circumvolat alis. Divus inops Romae seu forsitan iusserit exsul, quisquis erit vitae scribam color. O puer, ut sis vitalis metum et maiorum ne quis amicus frigore te feriat! Quid cum est Lucilius ausus primus in hunc operis componere carmina amorem, detrahere et pellem, nitidus quaquisque per ora cederet introrsum turpis? Num Laelius aut qui duxit ab oppressa meritum Carthagine nomen, ingenio offensi aut laeso doluere Metello, famosisque lupo coperto versibus? At qui primores populi arripuit populumque tributim, scilicet uni aequos virtuti atque eius amicis. Quin ubi sia volgo et scaena in secreta remorant virtus Scipiadae et miti sapientia Laelii, nugarique illo et discincti ludere, donec te coqueretur holus soliti. Quidquid suego quamvis infra Lucilii censu ingeniumque, tamen mecum magnis vixisse invita fatebitur usque invidia et fragili quaerens inlidere dentem offendet solido. Nisi quid tu, docte Trebati, dissentis? Equidem nihil hinc diffindere possum, sed tamen ut monitus caveas, ne forte nevoti incutiat tibi quid sanctarum inscitia legum. Si mala condiderit in quemquis carmina, ius est iudiciumque. Esto si quis mala, sed bona si quis iudice condiderit, laudatus Caesare. Si quis opprobriis dignum latraverit, integer ipse. Solventur risu tabulae, tu missus abibis.